Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ngurek lagi teman-teman, mancing belut. Ini pesawahan nih teman-teman, baru 2 mingguan nih ditanam. Kita sekarang akan menuju spot kolam ya teman-teman. Nah di sini nih di pinggirnya, di pinggir sawah ada spot kolam. Nah semoga di sini kita dapat lubang teman-teman. Kita langsung turun. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Kita cari-cari lubang. Kalau di kolamnya mesti begini nih teman-teman nih. Kalau nggak diturunin ya nggak bakalan kelihatan ada lubangnya gitu. Belum ada teman-teman nih, belum menemukan lubang. Lubangnya belum ada. Kita coba meraba-raba. Sebelah sini ada. Bukan lubang. Kita cari lagi ke sebelah sini. Adakah lubang gitu? Apakah ini lubang? Oh, bukan juga. Coba sebelah sini. Kita coba lihat sebelah. Hanya sebelah sini ada lubang. Nah, bagus lubangnya teman-teman. Nah, sama juga sih lubangnya nih. Kita coba ya eksekusi teman-teman. Semoga aja saja adanya. Lubang mandahong. Ayo. Ayo belut. Makan. Dia belum mau makan nih teman-teman. Kita ditunda dulu ya pancingnya. Kita tegar dulu ya. Nah, tegar dulu lah di kesini kan di tali ini. Semoga saja dia makan. Kita diamkan dulu beberapa saat. Ya hujannya sudah reda nih. Kita eksekusi yang tadi neger. Ayo Kang Man. Kurang pilih nu tadi neger Kang Man. Nah. Neger belah dia tadi. Nah, tadi di sebelah sini nih teman-teman. Di kolam yang ini nih. Ya. Kita turunnya dari sana lagi. Apakah makan belutnya atau tidak? Tadi neger kan di ujung sana ya tadi. Kita lihat.
hujan, baru hujan. Lumayan agak lama teman-teman jaraknya. Tadi kayaknya disimpan, hujannya agak lama jadi disimpannya agak lama. Nah tadi di sininya kita simpan. Nah, di sini teman-teman, tadi saya simpan itu di sini. Adakah gitu ya? Kameranya dibenahin dulu. Tadi di sebelah sini. Nah ini teman-teman ini. Ish. Alhamdulillah teman-teman nih. Nah, makan teman-teman, lihat habis talinya tuh teman-teman tuh, habis. Nah talinya habis. Kita eksekusi ya teman-teman, kita eksekusi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ada makan. Apakah makan tidak ya? Enggak ditelan mungkin ya teman-teman tuh. Wah enggak ditelan. Wah umpan habis tapi enggak ditelan. Kita coba lagi teman-teman, coba ditegerkan lagi ya. Kita kasih umpan lagi ya teman-teman. Ini kelihatannya belut besar nih teman-teman. Lubangnya juga besar. Kita tegar yang kedua kalinya ya teman-teman nih. Semoga dia makan lagi lah. Tegar yang kedua kalinya ya. Terlalu dalam itunya, lubangnya dalam sekali teman-teman. Tidak mau makan langsung, harus didiamkan dulu ya. Nanti kita eksekusi lagi ya. Lumayan sagede gitu ya tuh, lumayan atulis. Duh paur istirahat lah tuh hujannya. Paur gelap. Tos. Tuh gelap. Alah istirahat dulu teman-teman lah. Istirahat dulu. Hujan banyak gugur lagi.